Diyos maray na banggi maluhod po para sa orasyo emperata. Sa ngarang ka nama, pati ng aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mapangipudigdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarhay na parataman kan sa imong nilalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong masalanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na ang badusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing bag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalaway kan tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan na siniba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami nahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kibuhanin tao. Andabayan mo kami magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Matindog po para sa Regina Caron. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For he who merited to bear, alleluia, has risen as he said, alleluia. Pray for us to God, alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, alleluia. For the Lord is truly risen, alleluia. Let us pray, O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of Virgin Mary, His mother, we may enjoy the happiness and eternal life. To the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and the Son, of the Holy Spirit. Amen. Matukaw muna po. Ngunyan ni kaduang Domingo kampas kan pagkabuhay liwat asin iyo man po ang Diyos noon nin pagkaherap. Isabay man niya to sa misang ini ang mga nasunod na intensyones. Mga pasasalamat kahagalan ni Luel Esquivel, ni Anre Isani Aysen Macinas and family for house improvement and good health for the family by Rosana L. Austero, by Grace Riofrio, Judy Anistor, Cela Santillan, for the eternal repose of Ruben, Sr. and Antonia, and for the poor souls in purgatory, for physical, mental, spiritual healing of Salvador Pacres, for the grace of divine love and mercy to Reginaldo, Mandac, Ramos, Esquela, and Pacres family, and thanksgiving for all the blessing offered by Reginaldo family, and for complete healing and full recovery of Samantha by Samantha Mendoza, for healing mass for Jane Lique by Jaime Joyce B. Lique, for guidance for successful board civil engineering by Florginis Lodovice, for a positive result of March 2025 licensure exam for teachers by Sonny Lanon and Willilyn Bilgar, for fast healing and recovery of Leslie Ann Literal by Literal and Lieva family, for Alexa's interview by Maria Bernardita, to pass the Civil Engineering Board exam by Arlene B. Montero. Asin man sa kapingaluan kan mga mina, sunod na kalan. Azucena by Rocoyan family, All Souls by Gemma Lodovice, Lydia and Ruben by Basea, All Souls by Angeli Argenti and family, Crisancio Anastasio Manuel Arian by Literary Leva family, All Souls by Judy Anistor, All Souls by Cel Santillan, Carmen by De Marquez family.
Diyos maray na banggi, ngunya na Domingo, sa tong ginigrundong ang Domingo ning Diyos na pagkaherak, asin pagkabuhay liwat kang kagurangan na nagpapahilig kan sa iyang kapangyarihan laban sa karatan asin kagadanan. Matindog na po ang kabos sa pagpuan. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Happy Easter po sa gabos. Happy Easter man po, Father. Ngunya na aldaw, iyo an ikapitong aldaw pakatapos kan Easter Sunday, this 8th day of the octave we call Divine Mercy Sunday. Ginigurumdumta na ang Diyos pagkaherak. In a special way, let us offer this Mass for the repose of the soul of our beloved Pope Francis. Yesterday at St. Mary Major, he was buried. Si Papa Francisco nagpahiling nin pagkaherak sa iyang buhay. Nagsasarig ngunyan sa pagkaherak kan Diyos, ako untaan sa tung mga kasalan, sarabay kitang magkumpisal. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kainaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kainaasan. Kamurawayan sa kainaasan. Asin sa darang katuninungan sa mga taong marahayan bukod. Ginoong awit ka, rinurong yawin ikaw. Sinasamba, pinakamuraway, pinapasalamatan ikaw. Uli ka sa pula, among kamurawayan. Uli ka na kulang kamurawayan. Kamurang nga na Diyos sa rin langit nun, Diyos sa mga kapakon. Kamurang nga na Pagbuktong Preso Kristo, kamurang nga na Diyos, Kordero ka Diyos, bakit ka naman? Ikaw na nagpaparag ng mga kasalan, kan kinaban, kahirapi kami. Ikaw na nagpaparag ng mga kasalan, kan kinaban, akuhaan sa mo, akuhaan sa mo, aking mahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahirapi kami. May kasanaan banal, ikasanaan kahurangan, ikasanaan urong kahalanggan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kainaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kainaasan. Kamurawayan sa kainaasan. Kamurawayan sa Mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan na pinabanal para sa imo sa tabang mansana kan mga fiesta paskwal, patalubua ang biyaya na itinaumo. Tanganing ang gabos, makarurup kan maninigong dunong, nahuli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namundag giraray sa espiritu, asin tinubos kan sa imong dugo. Huli ki Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapahiling kung paano naging mga instrumento kan Diyos ang mga apostol sa pagibo nin mga ngangalasan, asin ang pagpaomay kan mga may helang. Ang mga gibong karahayan na ini, iyo ang minataong kusog sa pagtubod kan mga tao. Ipinapahayag man na ang kapangyarihan kan Diyos padagos na binahiro sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan asin paglaom sa kinaban. An enot na babasahon.
Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa kangangalasan ang ginibo sa mga tao kan mga apostol. Ang gabos na paratubod nagtiripon duman sa balkon ni Solomon. Mayo ni saro sa mga bakong paratubod ang nangahas na makiiba sa inda, maski iginagalang sinda kan mga tao. Urog na nagdakul pa ang mga nagturubod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Huli kaini, ang mga naghihelang, ginaras sa mga tinampo asin ibinugtak sa mga higdaan sa kabanig, tanganing sa pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino an iba sa inda. Nag-abot man ang kadakol na tawo hali sa mga banwaan sa palibot kan Jerusalem, dara ang mga naghihelang asin ang mga may maraot na espiritu, na umayan sinda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabi ang banwaan nin Israel, andanay niyang pagkamuot mayo nin kasagkoran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, andanay niyang pagkamuot mayo nin kasagkoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, andanay niyang pagkamuot mayo nin kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Sinalakay ninda ako asin sa indang nadadaog, alagad tinabangan ako nin kagurangnan. An kagurangnan iyo an sakong kusog asin awit, siya an sakong naging kaligtasan. Dangugaan maugmang kinurahaw nin kapangganahan sa mga tolda kan mga matanos, an kapangyarihan nin kagurangnan ang naggibo kaini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, iyo ang naging patugmada na gapo. Gibo ini nin kagurangnan. Iyan sarong ngangalasan sa satong panghiling. Iyo ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan. Mag-ugma kita asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Sa ikaduang babasahon, ipinapahayag ni Juan ang mga patotoo na si Kristo makapangyarihan asin buhay, sagkod paman. Minsan sa sakit na sa iyang inagihan, si Juan tinawaning kusog asin buhay, isugbuot na ipahayag ang marahay na bareta. Ipinahayag sa mga babasahon na si Jesus naghihiro sa tao kan mga kadifisilan na inagihan kan sa iyang mga parasunod. Ani kaduang babasahon. Pagbasa hali sa libro nin kapahayagan. Ako, si Juan na sa indang tugang, huli sa pakisumaro ki Jesus, kadamay nindo sa kasakitan asin sa pagtios na minaabot sa mga kaayon sa kahadean niya. Itinapok ako sa isla kang Patmos. Huli ta ipinaghulit ko ang tataramon ni Diyos, asin ang patotoo kaiyan ni Jesus. Kan aldaw nin kagurangnan, napano ako kan espiritu, asin nakadangog ako sa likodan ko, nin makusog na tingog, nagarotanog nin trompeta, na nagsabi sa ko, isurat mo sa sarong libro ang nahihiling mo. Nagsalingoy ako, tanganing hilingon kun si Isay itong nagtaram sa ko. Ang nahiling ko, 7 kandelerong bulawan. Sa tahaw kan mga kandelero, nakatindog ang garutawong nakagubing ning halaba, sagkod sa bitis, asin may pahang bulawan sa iyang daghan. Kan mahiling ko siya, garugadan ako na tumbas sa pamitisan niya. Alagad, dinutaan niya ako kan sa iyang tuong kamot, saka sinabihan ako, dai ka matakot, ako ang enot asin an huri, ang nabubuhay. Nagadan ako, alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman. May kapangyarihan ako sa kakadanan asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahihiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sa nang idto, nagtiripon ang mga disipulo. Binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda, huli sa takot ninda sa mga Hudiyo. Dangan, naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa indo ang katuninongan. Pakataram ka ini, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot saka hirog. Ang mga disipulo na pano nin kaugmahan, pakahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapa sa indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan ama, sinusugo kuman kamo. Pakataram ka ini, hinangusan niya sinda saka sinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo. Ang kiisay man nakasala na sa indong patawadon, napapatawad. Ang kiisay man nakasala na dainindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas na inaapod kambal, saro sa 12 disipulos, daininda kaiba kan mag-abot si Jesus. Kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod na dai ko nahihiling ang luho kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyan ang sakong muro. Dangan ang sakong kamot, ikalaog sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihis nin sarong simana, nagtiripon giraray ang mga disipulo duman sa laog kan harong. Kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa indo ang katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hil nga ang sakong kamot, asin bugtakan digdi ang sa imong muro. Dangan laugan ang sa imong kamot, digdi sa sakuyang hirog. Dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, nagtutubod ka dahil nahiling mo ako? Palada ng mga nagtutubod, maski dai nakahiling sako. Dakul pangangalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad dai nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki nin Dios, na sa paagi kan pagtubod nindo sa iya, magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Giraray, Divine Mercy Sunday po ngunyan. Kada alas 3 nin hapon, igwa kitang nadadangog na pamilyar na imbitasyon sa TV o sa radyo o kaya pagyaong kita sa laog kan mall. Sabi kan invitation, let us pause and let us pray the 3 o'clock prayer. Dakul sa tuya, lalo na sa mga nagdakula in the 90s, arog ko, natuod kita na paghapon na dadangog ta ini pag pinapakaturog kita ni mama saka ni papa. Sigurado po akong memorize ta ang prayer na ini. Can we pray it together now? You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, King of mercy, I trust in you. The Divine Mercy Prayer. Para sa inpo baya ang pangadjion na ini. Natatakaipuhan alas 3 ang pagpangadji. What do the symbolisms in this prayer speak of? What is this fountain of mercy? Pag binabalikan ta po ang Biblia, dangan binabasa ta ang istorya kan pasyon during the Holy Week, binasa ta nin 2 beses, kan Good Friday and kan Domingo de Ramos, ang pasyon kan kagurangnan. We will remember na si Jesus nagadan alas 3 nin hapon, kan nakapako siya sa krus. Buot sabihon, alas 3 po nin hapon, kan magbulos ang sa iyang dugo para sa to, sa pagkaherak niya. Magayon ang image ta kan crucifix digdi sa St. Jude, si Jesus na antagiliran, ginarod nin sarong lance, hali duman sa Romanong opisyal. And from his side flows out blood and water. Mas malinaw, digdi sa painting kan Divine Mercy, na may naglalaad na 2 rays hali sa puso niya, red symbolizing blood or the Eucharist, and white which is water or baptism. Alas 3 nin hapon, kan daugon, kan pagkamuot kan Dios, love, God's love, conquered the sins of humanity. Kaya nga ni, we say that 3 o'clock in the afternoon is the hour of divine mercy. Sa Bicol, oras nin Diyos non na pagkaherak. We have another prayer, the Divine Mercy Chaplet. Ito po bagang paulit-ulit na pinapangadji ta, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Why do we pray these? Dahil nagtutubod po kita na ang pagkaherak kan Diyos, God's mercy did not stop flowing on the cross at Calvary 2,000 years ago. It did not stop there. Ang pagtubod ta, iyon nasagkod ngunyan sa panahon ta, God's mercy flows out for us. It's important to ask, what do we mean by divine mercy? Tibaan may narurumduman po kamong sarong momento sa buhay kung sain takuton ka na maghampang sa sarong tao dahil na-disappoint mo siya. Halimbawa, may sinabi si mama, si papa mo, danai mo paggibuhon, pero makuliton ka, kaya ginibo mo, nasusupog kang maghampang. Or you have a friend and you disappointed this friend and you're too ashamed. Many times, our initial tendency, pag-arog ka inian kamugtakan, natatakot kita, saka minadulag. Nagtatago, asin kinakandaduhan ang mga pintuan kan sa tuyang puso. Habo tango na magpahiling, saka nakita maluwas, pag naghupa na ang dagit kaining tawong na disappoint ta, saka nakita maluwas, pag nalingawan niya na ang dagit niya sa satuya. You know, this is exactly what the disciples of Jesus did. Kan mahiling po ninda na nakapako sa krus an sa indang maestro, ang mga disipulos ni Jesus nagharali, nagtarago, nagkatarakot po sinda. Tas sa buot ninda, kung mamidbidan kaming mga estudyante kan sa muyang maestro, mga disipulos niya, baka madamay kami, baka kami man ipagadan kan mga Hudiyo. Kaya, binayaan nindaan sa indang maestro duman sa krus. Tanda ta, bakong ang mga disipulo niya, iyo ang nagsabi, kagurangnan, maiba kami sa imo. Lalo na si San Pedro, ang sa indang leader, sabi niya, kagurangnan, dawa magpagadan ka, madusay kami kan samuyang buhay para sa imo. Mala, kanyaon na sa pagpako kan krus, nagharali sinda, binarayaan ninda si Jesus. Ngunyan,
Kan nagbangon na po si Jesus hali sa mga gadan, what did He do? How did He deal with His disciples? Sabi digdi sa Ebanghelyong nadangog ta, after the crucifixion, ang mga disipulos nagtatarago sa sarong kwarto, kinandaduhan, binaratan an sa indang pinamumugtakan dahil takuton sinda. Jesus did something unexpected. Luminaog siya duman sa kwartong kinamumugtakan ninda. Even if it was locked, He entered it. He pierced through the wall. This detail is important. Dahil digdi pinapasiirip sa satuya kung ano ang nangyayari sa hawak kang tawo pagkatapos na mabuhay liwat. In Catholic theology, we call this glorified body. Pakisabi po ang term. Ang lawas na pinamuraway na buhay na liwat. Ang glorified body po, mayo ng imperfections. Daina naghihilang, daina nalulugadan, daina po nakulubot. Kaya kung nauubos na po ang kwarta nindo sa mga beauty products, pagpaputi, mahalat na lang po kita kan resurrection. Mahalat na sa nakita kan glorified body. One special feature of the glorified body is that it is not bound by boundaries. Kaya kaining maglagbas sa mga lanog. And Jesus, we heard in the gospel today, even if the doors were locked, He was able to enter into the room. Ano po sa paghuna nindo ang sinabi niya? Kan primero niyang mahiling sa mga disipulos niya, His first words were, "Peace be with you." An katuninongan mapasaindo. Makangalas po ini dahil pwede man baga na aninot niyang sasabihon, kulugbuot. Pwede man na magsumbat siya, manumbat siya, sabihin niya, "Oy, sabi nindo, day nindo ko babayaan. Harain ka mo, kan pinapako ako sa krus. Binarayaan baga ko nindo." Pwede man na magtampo siya, pero dai, ang satuyang kagurangnan, malingawon. In spirituality, we call this the forgetfulness of God. Lalo na pag ang kasalan ikinukumpisal, nalilingawan po ini kan Diyos. Malingawon ang Diyos. Salamat sa Diyos. There is a story of a saint whose name is Saint Mary Margaret Alacoque. Sa sarong pamibi, nagpahiling sa iya si Jesus, nagpapamidbid kan Sagrado Corazon, ang Sacred Heart. Sabi niya, dumuman ka sa padi na sa imong spiritual director, sabihon mo ining mga sinabi ko. So madre, nagduman sa padi. Sabi niya, "Father, nagpahiling po sa kuya si Jesus." Sabi kan padi, "Di ako nagtutubod. Sa sunod na magpahiling sa imo si Jesus, haputon mo siya kung ano ang mga kasalan ko." Sabi kan madre, "Okay po, Father, hahaputon ko si Jesus." And so the next time that Jesus appears in the prayer of Saint Mary Margaret Alacoque, she asks Jesus, "Jesus, your priest is asking, what are his sins?" You know what Jesus responded? He said, "I do not remember. I do not remember." Jesus does not remember our sins, especially when we have confessed them. Malingawon si Jesus. Kaya ang sabi niya, "Peace be with you." Kaya nga ni, pag minasimba kita, iyo ini ang hinihirasta sa kada saro. Bago kita magkomunyon, ang regalo ta sa lambang saro, kada bes na minasimba kita, katuninongan. We tell one another, "Peace be with you." Kaya magayunon baga, pag minasimba kita, kaibaan sa tong mga kapamilya, it is a beautiful opportunity when we go to Mass with our family members and we tell them, "Peace be with you." Way back in the 1930s, igwang saro pang madre, ang ngaran niya, Sister Faustina Kowalska.
yaon siya duman sa Poland. Parehas ni Saint Mary Margaret Alacoque, nagpahiling man sa iyang mga pangadji si Jesus. Igwang tugon si Jesus ki Sister Faustina, tinawan siya nin checklist. 5 bagay na pinapagibo ki Sister Faustina. Sabi ni Jesus, Sister, may I ask for your help to 1. Promote trust in the divine mercy. 2. To have a painting of the divine mercy painted. Aram po nindo, nakapira po ining trial, nagahagad nin approval ang madre sa kaso painter sa pangadji. And this here is the approved image by Jesus Himself. The resurrected Jesus with blood and water flowing out from His heart, the fountain of mercy. 3. To pray and spread the Divine Mercy Chaplet. And 4. To honor 3 o'clock as hour of mercy. And 5, to establish the second Sunday of Easter as Divine Mercy Sunday. Aram po nindo, nagibo po gabus ini ni Sister Faustina sa tabang kan sa tuyang Santo Papa during that time, Pope John Paul II. Kaya ang bilog pong simbahan ever since year 2000, nagsiselebrar po kani second Sunday of Easter as Divine Mercy Sunday. Magayon po an aldaw na ining pagkakataon, tanganing sa batunta ang pagkaherak kan Dios. Tibaad kamo man po, arog kan mga apostol, nakakandado an puso. Tibaad po igwa sa tuya digdi na nagtatago man sa kagurangnan, tanasusupog, nagtatago dahil nagdududa sa Diyos. Tibaad po parehas kita ni Santo Tomas digdi sa Ebanghelyo na nagsabi, sagkod na dai ko nahihiling si Jesus sa sakuyang sadiring mata, sagkod na dai ko siya nakakaputan, dai ako matubod. Garuman kita, pag nagpapamibi na nagtatampo, masabi, sagkod na dai mo tinatao kagurangnan ang hinahagad kong blessing, dai ako masurusimba, dahil na ako marosary, dahil nauna ako mabalik sa simbahan, sa kud na dahil mo tinatao ang hinahagad ko. And yet, when Jesus appears to Thomas and said, Thomas, do not doubt. Put your fingers here in my wounds. Put it inside my side. And do not be unbelieving, but believe. And Thomas said, one of the most beautiful confessions in the entire scripture, he says, my Lord and my God, kagurangnan ko, asin Diyos ko. And that is why we imitate His words. Tinukduan kita kan sa tuyang mga katekista na ang pagpadi, yaon na digdi, nagko-consecrate, tinataas ang ostya, my Lord and my God. Pag tinataas ang kalis, my Lord and my God. We say this in our hearts because we believe that it is Jesus. And in communion, we touch Him, we taste Him. Yaon si Jesus, buhay. Pwedeng kaptan, pwedeng kakanon. Dear friends, on this Divine Mercy Sunday, we are being invited to allow the mercy of God to pierce through us. Kung igwa kang pagdududa, arog ki Tomas, magdanay po sa kataid ni Jesus. An may pagdududa sa Diyos, dahil nang babaya, kundi nagdadanay sa kataid niya. Si Jesus, an mapaliwanag sa imo sa imong kamugtakan. Kung igwa pong tao na iniiwasan mo dahil nakulugan mo, iniimbitaran po kita ngunya na Divine Mercy na maghinguwang makiulay giraray, puunan sa kabuutan, puunan sa katuninongan. Kita po na mga Kristiyano, we are peace-loving people. Bako kitang mga parapakiiwal. Gusto tanin katuninongan sa harong, sa mga relasyon, wherever we are. Kunigwa kang gustong patawadon na tao, pero naghahalat ka, masabi, di ko pa nafe-feel. Magayon mapagirumduman that forgiveness is not a feeling. Forgiveness is not an emotion. It is a decision.
pilion na magpatawad. Kung haloy ka nang dai nagkukumpisal, madya na po giraray sa kumpisalan. Buksan ang partikan sa imong buhay na ikinakasupog mong ipahiling sa Diyos. Kaya kang patawadon kan Diyos. Asin kung may bistado ka po na tao, na harayuon na ang buot sa Diyos, pakikabit, pabalik. Kabiton ang tawong iyan, pabalik sa harong kan Ama, ipamati mo sa iya na igwasyang kaibahan. In other words, the invitation for us on Divine Mercy Sunday is that we become instruments of mercy. Kita na nag-aako kan pagkahirak kan Diyos, kita na nahirakan kan Diyos, lugod kita man maging mahihirakon. Teach us to be merciful just as you are merciful. Jesus, King of Mercy, I trust in you. Tindog po kita, simbagon ta ang tataramon kan Diyos sa paagi ning pagpahayag kan sa tong pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagorangan ta, ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inlubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamahan, hali luman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang Catholic Bishops' Conference po, kan Pilipinas, iniimbitaran kita ng ngunyan na aldaw, i-consecrate ang satuyang nasyon sa Divine Mercy. Maluhod po kita. Pagdusay ka nasyon na Diyos no na pagkaherak, urog na mahiherakon na Jesus, ikaan lawogan pagkaherak kan Ama, sa pagkaherak inapod mo kami, ang pagiging mahiherakon siring sa Ama, iyo ang misyon na ipinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom, sa imong daing sukol na kadagatanin pagkamuot, ang bilog ming buhay sa imong idudusay, asin pinakamugta kami sa pagsurog kan sa imong mahiherakon na pangataman, ang sa mong sadiri isinasaro mi sa imong lubos na pagdulot sa Ama, kaiba kan Espiritu Santo tanganing lubos mi manababago sa imong pagkaherak. Kahirakan kami huli sa mga ralaban nin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagkatakot sa lambang saro. Kahiraki kami huli sa mga lakop na kasalan tumang sa katotoohan, asin sa mga mangirhat na kasalan tumang sa katanosan asin pagkaturugang. Kahiraki kami huli sa mga paglanghad na ipinasa mo sa Diyos noon mong pagkaherak, asin sa mga uyam na pag-ulog-ulog sa mga maluya asin daing sukat. Kahiraki kami huli sa mga pag-abuso tumang sa didinaning tao, sa mga kasalan tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangin kami o kagurangnan na maibanaag mian sa imong pagkaherak sa imong kapalibutan. Bantay kami bilang sa imong rugaring. Tanganing sa mga panahonin kasakitan, dai kami mawaranin paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabutan. Gibuha kaming mga kasangkapanin pagranga sa mga kapwa, ninawawaranin paglaom, asin pagtubod sa imong pagkaherak. Ang kabos na tao makamidbid kan sa imong daing marurip na pagkaherak, magsarig sa imong pagkaherak, asin pagpamuraway kan sa imong pagkamaherak sagkod paman. Jesus, hadi din pagkaherak, nagsasarig kami sa imo ang bilog ming pagkabuhay. Amen. Tukaw na po kita. Isusunod ta po ang pagdulot nin mga atang, kundara po nindoan sa indong tada canisters, madya po digdi pakidulot sa altar. Salamat po. Ay kami ninuno
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod gan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilong niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami na akuon mo ining mga atang kan sa imong banwaan. Tanganing an mga binago, huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin huli kan bunyag, magkamit kan kapaladan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas san mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinakban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan. Sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang samuyang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nag-aawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, na ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma an sa imong surugoon si Papa Francisco. Inapud mo siya hali sa kinakban na ini pasiring sa imo, itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man na pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da Santo Tomas asin San Judas Tadeo. Kaiba ni Santa Faustina Kowalska, Santa Maria Margaret Alacoque, kaiba ni Saint John de la Colombière, Saint John Paul II, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. As our Easter gift to one another, let us offer each other the sign of peace. Uya si Jesucristo, ang Diyos non na pagkaherak. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maooman. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Siya ang pagkakamot na nagdaraan
Maluhod po ang gabos, pamibi sa Jubileo. Amang langit noon, ang pagtubod na winaras mo sa imong aking sa Yesu Kristo sa muyang tugang. Asin ang kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na Espiritu sa muyang puso. Magpukaw luwat sa mo sa kan banal na paglaom sa kahadayan mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi ni marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago kang kaladman kan katawohan. Asin kan bilog na nilalang sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa kod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa sabong mga peregrino rin paglaom, kan paghidaw kan mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmanin katuninongan, kan samong para tubos. Sa saibo, sa muyang Diyos, banal, sagkod paman, ang kamurawayan asinan kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po kita. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo na mimibi kami, na an pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matoko po sa nagkapirang paisi. Magkaiga po ni ikaduang kolekta para po ini sa Tada Sunday. Ang natipo niya to sa mga misa kadang aging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 41,920 pesos and 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa ay on 4,857 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 14,431 pesos and 90 centavos para po ini sa pagmantinir ng mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Siring man, available na po ang mga souvenir items kan parokya sa mga maawat po magbakal. Magdulok na lang po sa satong opisina. Maawat man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, duwang 1,500 pesos. St. Joseph Paris, Barcelona, Sorsogon, 4,763 pesos and 50 centavos. HG and Ian Peña, 2,000. Jean and Boyet Bibal and Family, 500. JB, 2,000. Jos Mabalos po. Sa ngaran po kan sa tuyang Parish Commission on Social Concerns, ang samuya pong pagpasalamat sa Indo, urug na sa mga nagdara kan sa indang tada canisters digdi, iyo po ini ang kinukuananta kan pondo kan diocese para sa mga scholarship program asin iba pang anti-poverty programs. Sa ibang mga parokya, haloy na po ining practice, pero digdi sa St. Jude pinapatuod pa sa nakita. Kaya every fourth Sunday po of the month, dinadarata po ang satuyang mga canister. Magayon na may aki kasubago na naghatod, tukduan tapuan sa tuyang mga kapamilya na maglain kan sa indang maski mga barya, tangani na ihiras sa mga nangangaipo. Para po duman sa mga nagtaukan sa indang canister na gusto pang magpadagos o kung igwa po sa Indo na buot magpuon, dyan po sa likudan, igwang lamesa, may mga canisters. Libre po iyan, pero hagad ni po na maglista kamo duman kan sa Indong ngaran and kindly note itong control number kan sa Indo po na canister. Matindog po kita, ipamibita ang satuyang namumutan na Santo Papa. To you, O Lord, we commend the soul of Francis, your servant, our Pope. In the sight of this world, he is dead. In your sight, may he live forever. Forgive the sins he committed through human weakness, and in your goodness, grant him everlasting peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Eternal rest grant unto the soul of Pope Francis, O Lord. And let the perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. May the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen.
Susugpo sa satuyang daan na tradisyon, pagkatapos ilubong ang Santo Papa, sinusundan po ininin siyam na aldaw na pagluluksa, inaapod ta sa Latin, Novem Diales. Inipong siyam na aldaw, ginigirumdum ta ang Papa, asin pigsisilibrar ang sa iyang legacy. Dangan, saka po ma-elect kan masunod na Santo Papa. Ipamibita ang kalag ni Papa Francisco, ipamibita man ang mga kardinal na mapili kan bagong Papa, ipamibita ang satuyang simbahan. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mahihirakon na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Happy Easter po, Giraray. Happy Easter din.